Kün şerfeñiz hayırlı olsun! Bugün avgustnıñ doquzı ve Qırım işğaliniñ 894-nci künü. Efirde Zaman. Bugün dünyada tamır halqlarnıñ halqara künü qayd etile. Bu kün Ukrainada ilk defa devlet seviyesinde qayd etile. YUNESKOnıñ malümatına köre, bugün dünyanıñ 70 devletinde üç yüzge yaqın tamır halqnıñ temsilcileri yaşay. Olar 5000 tilde laf etip, medeniy urf-adetlerini küteler. Tamır halqlar künü diskriminatsiyağa oğrağan halqlarğa birdemlik köstermek içün qayd etilmege başlandı. Meselâ, qırımtatar halqı şimdi ana toprağı işğal etilgeni sebebinden zorluq çeke. Ukrainanıñ tamır halqları qırımtatarlar, gagauz, qırımçaq, karaim ve Qırım yunanları sayıla. Rusiye prezidenti Vladimir Putin Peterburgda Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan ile körüşüvni başladı. Eki taraf Türkiye mahsulatlarına Rusiye yasağınıñ lâğu etilmesini, çarter ava seferleriniñ tiklenilmesi, Türk aqımı gaz borusınıñ leyhasını Suriyedeki vaziyetniñ idare etmesi ve terrorizm ile küreşniñ muzakereleri ötkerilecek. Matbuat konferentsiyadan soñ prezidentler Rusiye ve Türkiye biznesmen temsilcilerinen körüşecekler. Мы с вами хорошо знаем, что за предыдущие годы уровень и характер отношений между нашими странами достиг беспрецедентно высокого уровня Son и качества. Son yıllarda bizim ilişkilerimiz zaten hem seviyesi, hem de içeriği açısından benzersiz bir nitelik taşıyordu. Однако после известной трагедии, в результате которой погибли наши военнослужащие в ноябре прошлого года, Они скатились на очень низкий уровень, деградировали. Faqat geçen sene ki Kasım ayında rus askerlerin öldürülmesinden sonra bu ilişkiler gerçekten son derece düşük bir seviyeye düştü, alçaldı. Вместе с тем, ваш сегодняшний визит, несмотря на очень сложную внутриполитическую ситуацию в Турции, говорит о том, что мы все хотим возобновления нашего диалога, восстановления отношений во имя интересов народов Турции и России. Çünki Türkiye-Rusya ilişkileri çok farklı bir olumlu sürecin içerisine girmiştir. Потому что турецко-российские отношения действительно вошли в положительное русло. Kendimize büyük hedefler belirlediğimiz bir süreçtir. Наш процесс по определению таких огромных целей вам и мне известен. İnanıyorum ki, şimdi attığımız ve atacağımız bu adımlarla çok daha farklı bir sürecin içerisine gireceğiz. Я верю, что теми шагами, которые мы с вами вместе совершим, мы начнем еще более расширяющий процесс. Bugün işğal etilgen Qırımda Ahtem Çiygoznıñ işi boyunca nevbetteki mahkeme toplaşuvı keçirile. 26 işi fevral bağlı toplaşuv avgustnıñ ekisinde ötkerilgen edi. Mahkeme işni aqiqiy mana boyunca baqmağa başladı. Mahkeme qararı esasında toplaşuv videokonferentsiya şeklinde keçti. Advokat Nikolay Polozov şikâyet yollağan edi, lâkin mahkeme onı qabul etmedi. Polozovnıñ bildirgenine köre, mahkemede Çiygoz özüni qabaatlı dep tanımadı. Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnı mahkeme-psihiatrik ekspertiza keçmege mecbur etecek olalar. Ekspertizanıñ keçirilmesi boyunca mahkeme avgustnıñ on birinde keçecek. Bugün saba İlmi Umerov FSBge soravğa çağırıldı, anda oña mahkemege celpnameni berdiler. Umerov ekspertizanı şahsiyetiniñ diskreditatsiyası ve iş reputatsiyasınıñ aşılanuvı olaraq tanıy. İşğalciler Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovğa qarşı separatizm maddesi boyunca cinaiy iş açqanlarını aqqında hatırlatmaq isteymiz. Ну, сегодня следователь ФСБ пригласил в здание ФСБ в Симферополе по улице Франко и вручил мне сообщение о том, что 11 августа в 11 часов в Киевском районном суде города Симферополя будет проводиться судебное заседание о рассмотрении ходатайства о помещении меня в психиатрический стационар для производства судебной психиатрической экспертизы. Они могут получить заключение экспертизы, что Ильми Умеров неадекватный в результате там, нескольких заболеваний в совокупности там, или еще что-то. И признав меня неадекватным, постараются дискредитировать через решение этой экспертизы. Üylede Çonğarda yerleşken kiriş noqtasındaki yol açıldı, sabadan ise o qapalı edi. Çaplınka işini devam ete, amma işğalciler Kalançak kiriş noqtasında yol artıq üç künden berli çalışmay. Ukrainanıñ qıta qısımındaki nevbette yüzge yaqın maşina bekley, işğal etilgen yarımada tarafında ise bir qaç kere ziyade. Ukraina sıñır hızmeti ne sebepten işğal akimiyeti yolnı qapatqanını bilmey, çünki işğalcilernen bağ tutmaylar. Aytqanlarına köre, memuriy sıñırında Rusiyeniñ arbiy tehnikası faalleşken. На данный момент повністю заблокованими залишаються контрольні пункти в'їзду-виїзду Каланчак і тільки навпроти контрольного пункту в'їзду-виїзду Чаплинка окупанти ще здійснюють пропуск осіб і транспортних засобів, але тих, які їдуть на окуповану територію України. Ми не можемо здійснювати пропуск, якщо цього не здійснює та сторона, сторона окупантів. Тому на даний момент, якщо вони не здійснюють пропуск, то ми також не працюємо, ми також не здійснюємо пропуск. Зараз в зв'язку з тим, що з незрозумілих причин Російська Федерація обмежила пропуск осіб і транспортних засобів, ми спостерігаємо паралельно і певну активність військову на адмінмежі. Це польоти вертольотів, значно збільшилась кількість цих польотів, це польоти безпілотних літальних апаратів, це переміщення військової техніки біля позицій російських військ на адмінмежі, це збільшення кількості прикордонних нарядів, власне кажучи, в самих пунктах пропуску на окупованій території. Keriç keçitinde nevbette bir qaç saat turmaq kerek. Qırım uquq qoruyıcı taqımınıñ faaliyetçileri bildireler, Keriç keçitinde yaqın yolda silâlı blokpostlar peyda oldı. GİBDD ve OMON hadimleri bir şey izaatlamayıp, maşinalarnı toqtatıp, vesiqa ve arabalarnı teşkereler. Bundan sebep keçit ögünde beş kilometrelik nevbetler peyda oldı. Ну, операция какая? Как она называется? Что это такое? Вы мне можете объяснить? Ну, как нельзя разглашать? Ну что, как оно название? Пускай. Передайте мне для проверки. Передайте для проверки. Будьте добры, передайте. Зачем я вам должна передавать? Согласно закону о полиции, правил дорожного движения. Водитель, разворачиваемся! Ну, куда хотите, чтобы я проехал? Конец очереди чем? Я ехал сейчас вправо. Я говорю, во втором ряду. Я справа ряда, все я говорю, влево, и мы тоже поехали. Раз объясняю вам. Потому что, которые проживают, работают, едут, местные люди, все, кто не местные, все в порядке очереди. Разворачивайтесь, пожалуйста. Я все это прекрасно понимаю. Выполняйте законные требования полиции. У меня электронный билет. Так. Я за час до окончания тайм-слота Да, должны должен выйти подойти к накопители. переправе. Да. Значит, сотрудники останавливают меня и говорят, чтобы я развернулся и ехал обратно. Какой пункт правил ПДД я нарушил, они мне не объясняют. Они говорят, что здесь очередь. Но нигде нет объявлений, то, что надо соблюдать эту очередь. Но у меня есть электронный билет транспортной компании, который я должен выполнять. У меня, я должен выполнять, понимаете? Вот у меня есть электронный билет. Чтобы мне не сказали там, что я опоздал и разворачиваюсь обратно, я, естественно, поехал вперед. Здесь нет сплошной полосы, здесь нет ничего, я не нарушал никаких правил ПДД. Но сотрудник, телефон горячей линии не отвечает. Подскажите, пожалуйста, досматривали ли вашу машину сейчас? Как, насколько тщательно? Ну, один Знаете, чемодан. Через ленту прогнали чемодан, внимательно посмотрели на нас. А машину? Открывали, смотрели. Багажник, багажник просили открыть. Сколько заняло времени вот на досмотре? На досмотре минут 10. 10 минут, ясно. А сколько вы вообще в очереди простояли? 3 часа. 3. Вы владельцы электронного билета? Да. Aqyarda qanunsız garajlarnı yıqalar. Pobedı caddesi 27 adresi boyunca yerleşken evniñ sakinleri bu yerniñ başqa bir qurucılıq içün boşalğanından eminler. İnsanlar garaj qanunsız tura dep tanıylar, lâkin garaj kooperativni resmiyleştirmek içün vesiqalar ta yarım yıl evelsi tapşırıldı, lâkin alâ da cevap kelmey. Снос происходит очень некомпетентно, то есть гаражи не сохраняются, все ему распиливаются очень жестко, то есть не снимаются и разбираются, как они все разборные, а распиливаются бензопилой. Э, хозяева гаражей, которые здесь присутствуют и хотят забрать свое имущество, им в этом отказывают, причем не, по, не, не мотивируя причин. То есть э, говорят, потом в дальнейшем надо будет забирать их в департаменте городского хозяйства. У нас дальше продолжается работа по освобождению земельных участков, принадлежащих городу Севастополю, от незаконно установленных э, объектов. В данном моменте вот на проспекте э, Победы э, мы демонтируем незаконно установленные гаражи. Решение по демонтажу было принято еще э, в 2015 году. В ноябре месяце 2015 года нам повесили на гаражи уведомление о сносе. Э, после этого, ну, в связи с событиями, была приостановка, видимо. Мы за это время подали документы на узаконивание участка под гаражом. Э, документы мы предоставили в Департамент земельных и имущественных отношений, который по регламенту должен в течение месяца рассмотреть документы и дать ответ. Они до сих пор находятся там, без ответа. Aqmescitniñ Boğurça qasabasınıñ sakinleri işten boşatılğan qırımtatar aktörını keri qaytarmaqnı talap eteler. Marlen Osmanovnı yerli medeniyet eviniñ müdiri vazifesinden boşattılar. Tögereklerge qatnağan balalarnıñ ana-babaları onı adaletsizce işten boşatılğanında eminler. Medeniyet eviniñ kollektivi öz yolbaşçısınen beraber işten boşatılmağa azır. İnsanlarnıñ sözlerine köre, Osmanovnıñ işi devamında aman-aman viran etilgen medeniyet evi ahırdan aqiqiy medeniyet evine çevirildi. Anda çeşit tögerekler ve sektsiyalar çalışmağa başladı. Qırım Muhtar Cumhuriyetinde nam qazanğan artist Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde 1995 senesinden berli çalışa edi. Faaliyeti devamında o, onlarnen rol icra etkendir. Одно из самых его главных качеств – это ответственность. Он э, никогда не возьмется за дело, если он знает, что он не сможет его сделать довести до конца. Он очень ответственный, он очень обязательный, он очень человечный. Я не знаю, какие еще должны быть качества у руководителя, чтобы его никто не трогал. Мы собрали ряд э, документов, ряд подписей с тем, чтобы нашего руководителя оставили в должности и написали коллективное письмо о том, что мы просим оставить человека на его рабочем месте и в то же время получить э, адекватное объяснение, в связи с чем происходит такое, ну, скажем так, недоразумение. В приказе э, описано о том, что э, я как должностное лицо не провел вовремя э, определенных действий для финансирования, хотя финансирование, э, скажем так, проводится управлением культуры, намерен отстаивать свои права всеми, скажем так, доступными способами, предусматривающие законодательством. Kökköz köyünde köydeşler körüşüvine elliden ziyade insan toplaştı. Qadimiy zamanlardan berli bu yerde mavı közlü gotlar yaşağan. Onıñ içün köy böyle adlandırılğan. Qırımtatar halqınıñ sürgünliginden soñ köy Sokolinoye dep adlandırıldı. Qırımtatarlarnıñ evlerine ise yañı saipler yerleşti. Doqsanıncı senelerde tuvğan köyge er kes qaytıp olamadı. Lâkin endi 20 yıl devamında köydeşler öz baba-dedeleriniñ toprağında toplaşalar. Eki biñden ziyade qırımtatarlarnı mından sürgün ettiler. Eki biñden ziyade. Balaban balabandan köyler. Bu köyniñ içinde, Kökköz köyüniñ içinde eñ birinci dizelniy stantsiya, svet mında olğan. Orta mektep mında olğan. Bütün mındaki yaqındaki köyler, olsun Ğaur, olsun Makulür, olsun Markur, olsun Özenbaş, Fotsala kelip mında oquy ekenler. Sağ-selâmet köçlerin kördim, qaytıp keldim. Sağ-selâmet özü babamnıñ toprağını aldım satıp. Özümizniñ üyde oturam. Bunnen yayınımıznı yekünleymiz. Nevbetteki Zaman efirinde siz ile Eskender Memetov taze haberlerinen paylaşacaq. ATR ile oluñız, körüşmek üzre.